Bonzour, mo bann frer, mo bann ser, frer Claude, serviter de Zezi Kri. E ladernie fwa, mo ti dir zot mo pou koz lor enn tem ki apel ranversman lotel de lafami. Me Lesintespri pe gid mwa plito zordi pou koz avek zot lor enn tem avan ki nou vinn lor la, se lotel de san. Le thème d'aujourd'hui s'appelle l'autel de sang. Kan nou pe koz lesan, nou pe koz bann sakrifis. E mo ti anvi fer zot kone ki bann lotel, zot nouri zot di san, zot nouri zot de bann sakrifis. Se sa ki permet enn lotel kontign opere. Dan Exode, apartir Exode, le chapitre 24, à partir du verset 1er jusqu'à le verset 8. Mont ver Leternel, twa e Aaron, Nadab e 70 des anciens d'Israël, et vous vous posterez de loin. Moïse s'approchera seul de l'Éternel, les autres ne s'approcheront pas, et le peuple ne montera point avec lui. Moïse vint rapporter au peuple toutes les paroles de l'Éternel et toutes les lois. Le peuple entier répondit d'une même voix : Nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. E la, nou trouve ki inn al sel sur la montagn e ki Leternel inn donn li so bann komandman, kan la li retourn ver bann les 70 anciens d'Israël e li kominik zot seki Leternel inn dir zot, inn dir li, e bannla dir wi, zot pou aksepte seki Leternel inn dir, e li dir, le peuple entier répondit d'une même voix : Nous ferons ce que l'Éternel a dit. Moïse écrivit toutes les paroles de l'Éternel, puis il se leva de bon matin, bâtit un autel au pied de la montagne. Se la Moïse li vinn batir enn lotel et dressa 12 pierres pour les 12 tribus d'Israël. E Jakob ti ena 12 zanfan, donk Jakob kom Izrael, li ti ena 12 zanfan, e sa 12 la ki vinn les 12 tribus d'Israël. Et immoler des taureaux en sacrifice d'action de grâce. Se la kot nou koumans trouv bann sakrifis ki li pe fer, zanimo, bann toro. Et Moïse prit la moitié du sang. Li pran lamwatie dan sa bann disan la, li met li dan enn basin, qu'il mit dans des bassins, et il répandit l'autre moitié sur l'autel. Se la ki aroz lotel avek lesan. Lesan des animaux sacrifiés, li vinn livre de l'alliance, savedir lalians ki li fer avek Die, li pran sa liv et le lut en présence du peuple, savedir li lir liv la konpletman avek lepep. Ils dirent : Nous ferons tout ce que l'Éternel a dit et nous obéirons. Sa se tou lepep ki pe dir sa. Moïse prit le sang, la Moïse li pran sa disan la, et il le répandit sur le peuple en disant : Le sang de l'alliance que l'Éternel a fait pour vous selon toutes ses paroles. E la, nou trouve ke Moïse, pep, sa lot lamwatie la, li pran li, li anvway li lor lepep, e li vinn dir : Voici le sang de l'alliance que l'Éternel a fait avec vous, selon tout. Se bien sa aksion la, kot la li vinn enn lalians ki lepep pe fer avek Die, e atraver lesan sir lotel. Se la ki mo dir zot, se enn plas, se enn haut lieu, kot enn landrwa kot Die desann e kot lom li monte. Rapel nou ti koz sa ladernie fwa. E se sa ki nou trouve isi, kot Moiz, li fer enn lalians ant lepep e Die. Li vinn repann lesan sir lotel. Nou pou trouve ke ladan nou koz boukou lor sir lesan. E nou bizin rann nou kont ke lesan di sakrifis ki'nn verse lor lotel atraver Moiz alepok, sete enn aksion profetik ke Moiz ti pe fer pou fer enn lalians ant lepep ek Die. E nou kone ki lemal osi, souvan zot kopie seki Die fer. Satan, li la pou kopie tou seki Die fer. E akoz sa ki nou trouv osi ki bann sorsie, zot fer sakrifis de san pou fer bann lalians avek bann lespri malsin, bann lespri demoniak. Zot fer bann lalians, zot al koup bann zanimo dan bann simitier ki sa koresponn a zot lotel, e se la ki zot vinn fer bann sakrifis pou zot gagn kiksoz an retour. Lesan, mintnan, mo explik zot lesan mem, lesan, kan Moiz inn fer aksion de san la, se pa bann dimoun la ki inn vers zot disan, me zot inn sibstitie sa par bann toro ki zot vinn sakrifie. Donk, sa toro la pe reprezant zot sakrifis de zot disan. E se koumadir zot disan mem ki pe koul lor sa lotel la. Se sa ki nou apel sibstitie. Li'nn ranplas zot disan par sa disan de toro la ki zot inn done an sakrifis. Parey kouma kan Abraham, kan li ti pe al sakrifie Izaak. Zot tou kone sa zistwar la. Kan li ti pe al sakrifie Izaak, o moman ki li ti pou sakrifie Izaak, lanz ti aret li, lerla ti fer li sakrifie enn agno olie Izaak lor lotel. E la, li ti retir Izaak lor lotel, li ti pran lagno, li ti met lor lotel e li ti sakrifie lagno. Donk, lagno ti enn sibstiti de Izaak e li vers lesan de lagno sir lotel. Seki mo pe rod fer zot konpran, se ki kan lemal osi travay parey, kan zot al fer, kan bann sorsie al fer bann akt de lasorselri dan bann simitier, defwa ena plas, lezot plas osi, kan zot al koup bann zanimo, zot al koup poul, zot al koup sipa ki zafer ankor, zot koup sa disan la, sa disan la, se sa dimoun ki pe fer sa sakrifis, ki pe ofer sa sakrifis la, se li, koumadir, sa dimoun la mem, so disan ki pe verse lor sa lotel la. Dizon, to'nn al get, twa ki pa kone, hein, kapav twa, kapav to bann anset, inn al get enn sorsie, inn anvi fer, inn al fer enn inkantasion, zot anvi arive dan zot travay, zot anvi ansint, zot anvi, pa kone mwa, zot anvi gagn boukou kas. Zot al fer enn sakrifis kot enn sorsie, zot al donn li poul. E li, kan li koup sa poul la lor enn lotel, li vers sa disan la, se koumadir to disan mem ki li verse lor la. Li koumadir to disan to anset mem ki verse lor la. Mo espere zot pe konpran mwa bien. Se sa ki nou dir, sa disan la, li koumadir, li enn sibstiti de nou disan. Aster la, kan enn disan inn verse lor enn lotel, kan enn disan inn verse lor enn lotel, sa tras la, li reste sa. Li kontign koze mem de zenerasion apre. Se sa ki nou dir defwa ki ena bann lotel ki ankor pe koze kont nou zordi, se parski nou disan sorti depi nou bann anset. E nou bann anset, nou pa kone ki zot inn fer, ki zot pa'nn fer. Nou pa kone kot zot inn ale, ki sakrifis zot inn fer osi. Se sa apel bann disan ki pe koz kont nou, apel sa bann reklamasion de san. Kot lotel ki sa disan la inn verse petet 50 an de sela, petet 100 an de sela, petet 150 an de sela, li ankor pe koz kont nou zordi, akoz sa lak ki bann la inn fer la, dan lepase, nou bann anset inn al fer bann inkantasion, e sa pe koz kont nou zordi. Se akoz sa ki defwa, dan nou lavi, nou, nou pa kone, nou fek ne, nou gagn 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, nou ne. Nou pa kone ki'nn arive, ki pa'nn arive avan. Me selman sa bann dimoun la, ena bann sitiasion ki arive dan nou lavi, kot nou pa kone kifer nou pe pas dan sa sitiasion la. Mo donn zot bann lexanp, petet twa, to pe rod enn zanfan, me to pa pe resi ansint. Petet twa, to pe rod enn travay, to pa pe resi gagn travay. Petet twa, to pe rod enn promosion, me ariv enn serten moman, to bloke, to pa resi mont plis ki sa. Ena bann kiksoz ki pe blok twa pou prospere dan lavi. Ena bann kiksoz ki pe blok twa pou arive dan lavi. Ena bann maladi erediter, zot apel sa. Bann maladi ki to bann paran, to bann aryer paran, to bann aryer aryer paran ti gagne, to trouv sa pe kontigne. Ena bann blokaz o nivo maryaz, to pa resi marye, to bann frer, ser pa resi marye, to papa, to mama pa ti marye, zot ti pe res ansam, to trouve ena enn problem maryaz dan to fami. Me se enn lotel ki pe reklam maryaz dan to lavi, ki pe anpes twa marye. Sak fwa kan to pe ariv ler pou to resi zwenn enn dimoun, to pe pre pou al marye, to pa kone ki arive, enn sel kout sitiasion devire, to maryaz kase, to pa resi marye, parski ena enn lotel ki pe koz kont twa, e bann la blok to sitiasion, zot blok sa maryaz la, parski dan to fami pa gagn drwa marye. Petet twa, to'nn resi marye, me selman to pe viv enn lavi selibater dan to lavi maryaz. Se sa lotel la ki pe koz kont twa, ki pe fer twa viv koumsa dan to maryaz. To pe viv, koumadir, enn selibater. To pe viv avek bann problem dan to koup akoz sa lotel la pe rod fer twa separe akoz to pa ti sipoze marye. Mem kan to panse to'nn marye, to'nn briz sa malediksion la, me non, lotel la, li kontign swiv twa, li rod anpes twa arive, li rod anpes twa res marye. Li pou trouv enn fason pou fer twa briz to maryaz. Se sa ki apel lotel. Lotel, li parey dan to travay. To pe anvi avanse, to pe anvi monte, me ariv enn serten moman, to bloke. To paran osi ti parey, personn pa'nn kapav fer vinn prosper, vinn prospere dan zot lavi finansie. Ariv enn serten moman, to'nn ariv, dizon, 500 000, 1 milion roupi, me to pa kapav depas sa, to pa kapav ramas plis ki sa, to pa resi, koumadir, gagn plis ki sa dan enn an. To trouve ena enn serten blokaz dan to lavi. Alor, savedir ena enn lotel ki pe koz kont twa, ki pe blok twa, ki pe anpes twa avanse. Se enn lotel disan ki pe anpes twa avanse. Se enn lotel ansestral, enn lotel familie ki pe anpes twa avanse dan to lavi. Zezi ti dir, kan Pol ti dir, kan Zezi ti pe demande kisannla li ete, Pier, sorry, pa Pol, Pier. Kan Zezi ti pe demande kisannla li ete, Pier ti dir li, "Tu es le Christ." Zezi ti dir li, "Ce n'est pas la chair ni le sang qui te l'ont révélé, mais c'est mon Père qui est dans les cieux." Savedir, to disan osi li koze. Sa se laprev ke Zezi mem inn dir, to disan, pa to disan ki'nn revel twa sa. Savedir to disan osi defwa li koze. To disan, defwa, li koz pou twa, me defwa, li koz kont twa osi. Se sa ki to bizin fer atansion. Parski lam, li dan to disan. Lam, se to disan. E kan enn disan inn verse lor enn lotel demoniak, se to nam ki res bloke laba. Se enn parti de to nam ki res bloke lor sa lotel la, e sa lotel la, li koz kont twa. Nou al dan Apokalips mintnan. Apokalips, le verse 6. Apokalips, le verse 6. Sorry. Apokalips, chapitre 6, le verset 9. Apocalypse chapitre 6, le verset 9, li vinn dir, Quand il ouvrit le cinquième sceau, je vis sur l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu et à cause du témoignage qu'ils avaient rendu. La, nou trouve klerman dan Apokalips, kan Zan vinn dir sa, ki li pe vinn dir ki kan bann dimoun inn touy bann sin akoz zot ti pe koz laparol de Die, akoz zot ti pe temwagn de Zezi Kris, kan bann la inn touy zot, zot nam inn res bloke sou lotel. Zot nam inn res bloke anba enn lotel. E se la ki mo pe dir zot, ki kan zot bann anset inn al fer bann sakrifis lor enn lotel, zot nam inn res bloke laba. Parski to disan, se disan to bann anset, li parey sa, se disan to bann anset mem ki pe koul dan to disan. E aster, ena disan dan bann anset dan kote to mama, ena bann disan dan bann anset dan kote to papa. Imazinn zot aster, kantite kiksoz kapav inn fer dan lepase e ki sa pe koz kont twa. Se sa lotel de san. E se sa ki nou bizin ranverse, se sa bann lotel la. Kan nou ariv enn moman dan nou lavi, kot ena bann blokaz, kot ena bann blokaz dan nou lavi, nou trouve enn zafer ki pa normal, nou bizin al ransegn nou, ransegn nou dan nou lafami, nou gete dan nou bann frer, nou bann ser, nou bann kouzin, nou bann kouzinn, nou bann tonton, nou bann tantinn, nou mama, nou papa, nou al gete, nou gete, nou rod linformasion ki, eski sa inn deza arive dan avan? Eski ena kikenn dan nou fami inn resi atenn sa? Si zot trouve ki tousala pa'nn resi atenn, donk zot kone se enn lotel ki pe blok zot lafami, ki pe blok ligne de sa fami la. Alor, lerla mem zot bizin priye, priye, demann Die larevelasion ki zot bizin fer pou zot kapav ranvers sa lotel la. E la ke Die pou vinn revel zot ki zot bizin fer, ou mem zot al demann enn om de Die priye pou zot, revel zot ki kiksoz ki pe blok zot e ki bizin fer pou deblok sa. E enn zafer ki Morisien pa kontan tande. Kan nou koz sakrifis de nos jours, nou nepli koz vers disan. Nou koz sakrifis de nos jours, nou koz larzan. Larzan, se nou la, kan nou travay, nou gagn larzan, se sa ki nou sakrifis. Lasuer de nou fron, kan nou travay, nou gagn nou lapey lafin di mwa. Me kan bann om de Die dir zot pou zot ranvers enn lotel, zot bizin pey tan, zot bizin donn tan, e la, zot lizie, li bloke lor montan ki paster inn dir zot, lor montan ki profet inn dir zot, e zot pa realize ki kantite sakrifis zot anset inn fer lor sa lotel la, li. Ki kantite kas li'nn depanse lor sa lotel la. E pou to ranvers sa, to bizin donn mem montan. Pou to ranvers sa, to bizin donn defwa plis ki sa, kas ki zot inn depanse la, pou to kapav ranvers sa malediksion la, pou ki le tronn de Die, pou ki lotel de Die, li koz plis pou twa. To bizin fer enn sakrifis, enn sakrifis de san atraver to kas ki to gagne, kan to gagn to lapey. Se sa ki Morisien souvan nou pa konpran. Morisien toultan nou lizie lor kas. Ah, paster pe rod kas. Ah, om de Die la, li pe rod kas. Ah, tou zafer kas ar zot. Me zot pa pe gete ki kiksoz zot ena a gagne kan zot pou donn sa sakrifis la. Die mem inn dir, "Donnez et l'on vous donnera." Kan to done, Die mem pou kapav vinn beni twa lerla. Kan to done, lerla ki Die, kan sa lotel la ranverse, lerla to pou trouv to lavi koumans prospere, to pou trouv twa koumans gagn promosion dan to travay. To pou trouv bann Die avoy bann dimoun dan to travay pou vinn beni twa. To pou trouv Die avoy bann dimoun dan to lavi pou vinn beni twa. To pou trouve to pou resi rant dan bann maryaz. To pou trouve to pou resi, twa ki pa ti pe gagn zanfan, to pou resi gagn zanfan. Se sa ki nou pe demann, se sa ki nou pe dir zot. Kan zot pe fer sa sakrifis la, se a Die ki zot pe fer sa sakrifis la, se pa a lom. Pa get lom, pa get nanye zot. Get Die, se laparol de Die ki pe dir sa, se Labib ki pe koz lor la. Ekout, lir Labib, konpran Labib e konpran laparol de Die. Vwala, mo bann frer. Zot pou konpran lotel de san, kouma li marse, kouma bann sakrifis, li inportan pou nou, pou nou kapav ranvers bann sakrifis ki bann sorsie inn fer avek nou bann anset, bann sorsie inn fer pou blok nou lavi, pou blok nou lavansman, pou blok nou bann benediksion. Mo bann frer, mo bann ser, mo remersie zot pou tou, tou bann seki inn swiv mwa, e mo swet zot enn bonn semenn. Lasemenn prosenn, mo promet zot ki mo pou koz lor ranvers bann lotel familie. Se la kot linportans de ranvers bann lotel familie. Se akoz sa ki Lesintespri inn gid mwa pou mo koz boukou plis lor lotel de san, pou explik zot lotel de san, avan nou rant dan sa parti ranvers bann lotel familie la. Nou bizin koumans ranvers sa bann lotel la, pou ki nou koumans trouv benediksion dan nou lavi, pou nou koumans trouv avansman dan nou lavi, pou nou deblok tou bann, nou kas tou bann lasenn ki pe blok nou, tou bann lespri limitasion ki pe anpes nou avanse, ki pe anpes nou monte dan nou lavi. O nom pwisan de Zezi Kris, mo remersie Sintespri pou tou parol ki linn donn mwa zordi e mo swet zot enn bonn semenn e a lasemenn prosenn. Mersi mo bann frer, mo bann ser.